Nogo tong tu yang jok tu kicuan ini mana bunyi nogo tang nanya birungan nanya magrunam nanya. Boromgrang Devguru Paris Deborma Boni Sak Bai Thangni channel ni mangplirogo lukurok dal bidal kei boni sakao kok silsawi kok samani no hus ungna bagai saklaikha boni kogo hunke bo sak hamyarok no kaham khlainani bagai tei kthayarok no kthana bagai sebo hamkhaini samung tangai tongo hnei phiaba u jagao kisi sa kok sathai klayo tamo Devguru Paris ungthung eba Christian rok ni Phola Kwthar rok manai rok langthung bebak no jani lamano rugui samung sak ham rok hamdalai tonglayo au obobo kok soino srisiti ni simin agi borole doktor tongba bebak boiderong ni thani bonaji bithino tabo capsule rok ungui doktor ni simin bagjago au ukok le soino hunjangnai kalayo doktor ni bithi nislai phano ayurved ni bithi borok munisho jefruni simin ungui phaikya afrin simin no a bithi wathi rok baino chini borok sanam jagai bok jagai phayo aboni bagai doktor ni slaile bonaji ni bithi kaham jeng hnei mano phiaba oru jagao Christian Hindu hnei hnmani kogya nogo tongui no montro bai khlai mano eba surima bai no khlai mano hnmani kogrokle kisa jodakhe wansuk thai klayo Tabuk BC 2020-22 2023 phaina nai tongoi tongo phiaba aboni sakang sung tumuno BC 2000 sakang eba 500 BC sakang rogo sung wanchugui nai nai khangkai opti hai jadu montro eba tabuk ni borok hono magic azora rogo phunuk jagui tumuno tongoi tong khangkai a borok rok tamonei hunjangna klaina kwbangma jagao kisa kubui kisa salak ngai mano phiaba abuni kokno sabai tripri khorang kok sana thangya phiaba tabuk asuk bebak borok rokno saiman jak ungmani jora obo tabuk bo opte hairokno tumungno chung puito khlai tongoi tongkhang ke chini thinang bo thayo thangai soguino a kokno sanani bagai se tini tripri khorang ma phaimani kok tumungno a magic no Jadu Montro ungmani tumungno kalaika hanke eba manai tongbai nai rok chini borok rok ni bisingo tongoi ton khangke tepra sarok tamo kebuda bai thangni bagi siminde suri sanjakna bagi simin thang Phola Kwthar ni thani tei Jadu Montro khlai manai rok ni thani kebuda tamo dofano hamjaknai greida dofano phiognani bagi suri sannai greida eba montro porirnai borok greida a kokno tumungno sana thangka hanke kabangma borok rokno dofa hamjaglai samung tanglai tonglayo jani jei buji tei hinke apti hai suri mung no tuyui eba san mung no tuyui thangnai borok ba kwbangma tongo nei tripri khorang poito khlayo phiaba tamni bagai chini dofa rok tabuk phano yokmung manya khoba tumungno kubui no hunka hanke chini tiprasa dofa rok tabuk sak jora kölögui tongla khamung jeng jotono surima bai montro khlaima bai jeng dofa yokjak ungui lekha koreng pora koreng gnang ungkhamung na pyaba borom gnang Devguru Paris Deborma tamhnei lukurokno kok mungkasar khan rok nai di tripri khorangni mangplio Abin basai phona ni saka abin basai basai sotontuk jaka Saka mane bin basai ba sotontuk jaka bin basai ba sesane ro paikya mang kaham kai rinai kise mise melangklang hangnai 2-3 din bas paikya gabini sak soing khanai ba montro tontro tai malia ge bedwa kurungphang tongdi nosto kurungphang tongdi ani buskango mung saka mane kam paikya bini a hambia mane kumaka hambia kamai thangnai aboni bagise ang oma haike jotto borokno awaing tu hain bagino video bo makhayo je a kolobui jongka sago je ang kaisano dawoi kaisani shoktino ning deharo daikok sariuka o borok bo saimia o bekti bo saimia bo ang tamo saka ulo sichamani porese saimano boto sorry hingase le sorry hame bokung saimia ngakai o jarepon nosto kurung tongto bano amti phona nosto rungoni sai khana ta ana boji phurung hai panai tongto phona hani saka mane logon ani yago sokpaikya gabatai kuno narok kinani kunani kuno jinis kirei কিন্তু borok ngakai khorokjano yasi sulani bangu bisido bokisa ahaipo agio lama waise khikana kokni kok a khiga ngai bo maung khiukan hanjak tongnai কিন্তু boikhe যেমন khiu hni je waise hanjak anga bo loile saribo sari angya ka ani oro kai je sekal hanjak nai panong to nosto kurung phang dong to bo bumung klaike mane ani yago klaike manan jes sekai pano boni a montro tontro jotto bidya srungmani binat
bo obossi muituman tongnai kono kaজ koroi tai bo jesuna kok no muituman tongkha kok thai jibbono pan bo kebno kono khaimiya ga sekal hinjangnai rok bo asa iyakai jodi ang sekal bothar sekal sogo mani tei ang iyakai o mobile rima tei ke ba dunia ni busaya no phaibu phaigamla sekal je bothar ongka ani busa ani bihino bothar ki ga bono bothar kana ayang bothar ka ma baisi yang o thriyo hunai dunia ni busai busa phaigeman no ko ga ani wan sumu koita mo man ka ham tongthu boni phonani bihiga dehar ka ham tongthu a ko khamya abono simchang binas khayo abono simche sogoi thabla chai a ko khamya na simchang sikmao kai obono ta kai norok je jate norok tabo kirijak tongmani ko khai abo kono kirina nangya nini mungda sadaka buini mungda sadaka abo ko gya jani mungpa sadak tongra to mung saka mane ani yago loglo mosom na haru a je ko khamya man tongnai je sudir jafang tongtho nungphan to buifan phona dona bangto ani biskangwa phonam hani saka loggala sotoni ti peyo soton ti peyo ang thapla khai sogai khibo gaboni bagai kono ngo somesya kre nung agi na hai mang kaham saka pa kong ni nung manphan tongkhana agi manphan tongkhana ta amti ko khamya ro tabu ani gana phaike mane kampai kya borok kaham kha clear kha abono se ango hani boro rong sanani mutungo ka baksa ka hinano serai ni simi mani phema da tai poglang hni no kintu akok thi pogya kokhai pogya kintu phan krei bekreng krei nangya nang lia ta khai nang lia akok bin bagai chengra se akok chengra se samainyo chengra se ai chong tha nang lia ta nangya tai kuno kajok laya asing no bohu din tha ka sung mila tha abono kuno wana nani buya kuna buya mani phan tong ro jaspana ani gana phagya bumung sokpagya mane kampai kya botai akok manlia bina thaplang kha kai noro aboni tei kuno kirina ni bo ko gya kiri ma to sung to kuno no kiri dia guru der do kai sa sini khai bo sung khai u 10 ba jok tang tang na na ba thango yak si yak ra ma ang chaimano no no nugri khai kai no boro onyo rom thang ang chaimano ko ro mu job to chaiman do kai aboni sikang video ro go protect te noro nukhana hona sakala hai angam to irai hini pa porichoy ani or jaga onek rijak tomo কিন্তু আ ব্যক্তি বতাই মালিয়া মুং সাকা মানে আং নগ তংতুnya দ্রুক খরিখা কিন্তু আং মাংনো বুথাইয়া মাং বাইতা মানি দুসমানি বা আং বরক ন ক্লিয়ার খাই কাহাম খাই তনন সিস্টাই আং বরক বাই কোন দুসমানি ক্রে আনি দুসমানো হামিয়া রক শয়তান রক নুগিয়াতে বিজ দানাই বতঙ্গ আংখাই गोबां मान नुगियाते बुइने बाहागोरैनाय बतंग केबो केबोनो तक पखर फलायनाय बतंग इरे खेलायनाय बतंग हा अमा हाय सिमलांनि हातुबै नबराबारि सारैगनाय बतंग आमति गोरों रंनोसे आमति बखा कतर जातिर जापतिर पर सयतान गोरों रंनोसे आं गख्लायो आमति रंनोसे आं कामपायो नि नरो अपनि बागै कोनो तावना दि ako sung palma kai kulo te kai sa do khaya kai bo borok man ma tong aboni borok khaya ako bu para usung abo to bong प्रश्न borok khainai no tang inge borok to joto komno detail saini able kaya pa no sung borok to joto saini able bahai ungya 이거 박 잡으면 바이벨 놓고 설명할란다. kai ani oro to je khainai mung sakpake no kampaikya mung sakpake no kampaikya tai kono kokre kampaikya mane borok no buthaiya তখন ভুল বাই বুঝি লাইবন তিনি তিপ্রাসা হাঙ্কাই তংমা বারা বুইনসেব আকল কিসে जुदा কক থাইসানো সেচা ফলকনানি নাইও ফু সিনি সাবো ফু তামো বর সেমিয়া आंले मकल बाय नुगु ख आमतिले केबो साइमिया किन्तु फु हनि मामं थेबालाय थांते थांते अ फुनि जागा उ आर थांगे बसक लगै थांनो तिप्रासार नियमा हाय का मकल बाय म नुखां थाखाय ताइसाते फुनुक देहनि नायनानि मुसुं मकलनि नायथक बे नायना मुसुं जागो हानो हायके खक्साय माखलाय हि हनि चादेहनि senam rahmani abarongga kisan mokol jegdal jaktiru amti hai yang phaiporo bisma aya aya hani rom phayo thangpor gai suda kai thangmani abarongna buruk nagiya kintu te kaisa je sago go thangnai bosi saimano birman nijangnai rokbo birman nijagi arogle ungkui meiya
joto je hamya kereng tongnai rong bo ang message abon rina musungo খুব মানে হুঁশিয়ার রংবাইতো বরক যারা মাহাই কক হামিয়া রংনাই রক কিন্তু যে দিন আনি ইয়াগো মুং সকইকিয়া আং বনো ওয়ার্নিং রিনা নগদ তংতে রিমানো নগদ তংতে আং যত কিছু ওয়ার্নিং রিমান আং বুইনি নগদ থাং নাঙ্গিয়া বিগ্রমনা নাঙ্গিয়া মাগ্রমনা নাঙ্গিয়া আং নগদ তংতে যত কিছু খেলা খাই তমানো কা আপনো যারা করুং আমতে হামিয়া করুং রব হুস খাই চলিতো borok borok no hamjagi tongnani no se srengna nango o bui hisangni gdalya kathalaya no se bahage kathari malai no abone chenta khai chesta khainan nango tai kaisani mani khongui hamyangui tangai hamya pholiang pro chijo nom ti sikhai bi ai sikhai bi buddhi biti sirina nango buni saja hamja ফুল কপিং তো মুখে তং থাইকে তং তো হামজা গো তাংখলাই কাখলাই রিই নষ্ট আমো আবো একটা নষ্ট ন হিংসা বো কাইসে নষ্ট ন হিংসা বো কাইসে নষ্ট বুনি পুকুরে নুকমা বো আবো নুগে বিথিরি বথারমা বাবো নষ্ট ন নষ্ট শুধু মন্ত্র তন্ত্র করং সিমি বুইয়া অনেকটা প্রত্যেকটা মানব রূপে প্রত্যেকটা বরক নি দেহার বিসিং তিন নষ্ট মনে খাইদি जों अबनो साकनो से साप खाइग्रा नांगौ साकनो साप खाइमानि परे जे नों बुइनि ककनो सानानि साया बुइनि ककनो यासि सुनानि सुया जदि कुबुइ कुबुइ न नरनो जे अमति साइ तंनाय रक बडि आनि भिडियो नो काम kai नायखां kai नरनो कक सान सागला कामो बरक साइमाना नांगौ जे आ गुरुदेव ने आरो थांगा गाय सेगाल मन्त्र मानायबो माय आंगो उनको मानायबो माय आंगो ताबले बबा हामका निसि हिनानि नांगौ तेरे ताराले काबो कक सामा माने कक बांलायो दुश्मनी सनामै जगरा खलायलायनो जोंनायो अर्थ बुझिया उइ तत्तरनाय रगाबरं न yang khetokai albaja gya fungai fungkai no lakai na ui chai tongnai rok ani usung mai mano hnoi ama hai doroner borok no sanai kintu asol borok kaham rok mul bokhiri gunang rok o video naibai nai protecte nai nai obosmi naigla tai 3-4টা video nai nai eboni pore se wan suk nai ang tini tai se mo hai kok ma samani karon tangai norong ni bagai norong no kai bethadi borok hamdi ani abo buya kaisana buthari ta kaisana hamdina na ban thane aino krei karon jotno hasago tong photok cha to kai tong khainani musung tong thanani musung o kisi se tong thani jenung bai hingcha nindra lasimai chang jang ka bahigi chanai ba am suno kok nong bagai buska nini mung tamo subi o parani behla nini mung kha শৈলবারা আবো কোনো সমস্যা করে বুঝকা যত কিছু আবো নরক যে বক্তি খাইও আ জায়গা নইয়া পারবি